1980, kui Under suri, kirjutas Alber tema surma puhul otse kohe luuletuse pealkirjaga Ei vaibu, mille viimane salm on selline. Ei kivis ole kõlapinda ega mõõgas midagi head. See pärast me inimrinda looja kirjutas oma read. Kuidas meie läbi aegade kahe kõige sõna osavama ja kõige kõrgema kunstilise tasemega naisluuletaja elu mõjutas Nõukogude Liidu diktaator Jossif Stalin? Jutt on Maria Underist ja Betty Alverist ja Jossif Stalini võimuperioodist. Eesti iseseisvuse esimese perioodi kultuuri kaks alustala kuulusid eri põlvkondadesse. Under oli Nõukogude okupatsiooni algusest 1940 57-aastane, Alver aga ainult 34. Stalinliku hirmuõhkkonna kõige paremaks iseloomustumiseks võib lugeda 1939. aasta avaliku kirja, mille diplomaat Fjodor Raskolnikov kirjutas Stalinile. Ja selles on kirjas sellised read. Keegi ei tunne ennast Nõukogude Liidus ohutult. Keegi ei tea magama minnes, kas ta pääseb öösel arreteerimisest. Kellelegi ei halastata. Süütu ja süüdlane, oktoobripäevade kangelane ja revolutsiooni vaenlane. Vana bolshevik ja parteitu, kolhoosnik ja diplomaat, rahvakomissaar ja tööline, intelligent ja Nõukogude Liidu marssal. Kõiki võib tabada pitsa hoop, kõik keerlevad verisel saatana karussellil. Et iseloomustada stalinliku hirmuõhkkonda veel teisest küljest ja selle absurdsusest, toome sellise näite. Ühel hilisööl, kui Nõukogude maa kõrgem juhtkond pidutses Stalini suvilas, läksid Molotov ja Kaganovits raginal suure kärina ja mürinaga vaidlema, kas Stalini suvina kohal on Orion või mingi muu tähtkuju. Stalin käskis kohe planetaariumi helistada. Selgus, et planetaariumi astronoomist direktor on ammu vangikongis, tšekistist uus direktor ei tea aga taevakehadest mitte midagi. Sõideti siis seltsimeestega ühe tuntud täheteadlase juurde koju, et küsida infot selle tähtkuju kohta. See teadlane, kuuldes öist uksekella ja nähes tänaval musta autot, suri südamerabandusse. Hirm oli niivõrd suur. Järgmine tuntud teadlane hüppas öise uksekella peale aknast alla. Ja alles kell 5 hommikul leiti esimene elus teadlane, kes oskas tähtkuju nime nimetada. Alver oli 1936. aastal avaldanud oma palju kõneainet tekitanud esikogu nimega Tolm ja tuli. Ja lõpuks ometi olevat Underile tekkinud vääriline mantlipärija. 1940, kui algas Nõukogude okupatsioon, ei olnud Alver nende hulgas, kes oleks kiirustanud võõrvõimule kiidulaulu kirjutama. 1940. aasta teisel poolel ning 1941 ei avaldanud ning arvatavasti ei kirjutanud Alver mitte ühtegi luuletust. Esimesel Nõukogude aastal ei ilmunud ka Underilt ridagi uut luulet. 1941. aasta sõjasündmustest on teada, et 4 päeva pommitasid Nõukogude lennukid ka Rahumäe piirkonda, kus Under ja ta abikaasa Artur Ratson elasid. Abielupaar varjas end pommitamise eest keldris. Pärast 1941. aasta juuni küüditamist ei ole vaid Under julgenud kodus magada, õhkkond oli niivõrd pinev. 1941. ja 42. aasta talvel, juba Saksa okkupatsiooni ajal, elasid Under ja Atson 4 kuud üldse ilma elektrita, ainult küünlavalguse valgel. Saksa okkupatsiooni ajal elasid ka Alver ja ta kaasa Heiti Talvik väikses maakülas Aakre Pühastel, Võrtsjärve lõunatipul. 1941. aasta lõpus kirjutas toona juba elava legendi staatuses olnud Maria Under juuni küüditamise puhul luuletuse, mis ilmus esimest korda 24. detsember 1941 ajalehe Eesti sõna esiküljel. Pealkiri oli Jõulutervitus 1941 ja selle esimene salm algas niimoodi. Astun vaikset jõululumist rada üle kannatanud kodumaa. Igal lävel tahaks kummardada, ükski maja pole leinata. Kolmas salm sellest luuletusest kõlab nii. Ah, et on nii kivirenki hetki, kanda südamel kui kirstu kaant. Enam pole anda silma vetki, seegi armuand on otsa saanud. See luuletus liigutas Eesti rahva südant. Under ei hoidnud oma nahka siis, kui kõigil oli raske ja keegi ei teadnud veel, mis saab edasi. 1942. aastal keset Saksa okkupatsiooni ilmus Maria Underi luulekogu pealkirjaga Mureliku suuga.
See oli sõja ajal ilmunud ainukene uus luuletuskogu Eesti autoritelt. Ja see kujunes raskel ajal suureks kirjandussündmuseks. Underi poliitiline isamaa luule läks rahvale otse südamesse. 1944. aastal kirjutas Atson: "Nii kitsikuses pole me veel kunagi elanud. Oleme lõpmata väsinud kõigist vintsutustest ja kartustest. Ängistus sõja ja maailma hulluse pärast on äärmine. Aga rahu ei tule ega tule," õhkas Atson. 22. septembril 1944 sisenesid Nõukogude väed Tallinnasse ja algas okupatsioon. Paar päeva varem, 20. septembril, põgenes Marie Under oma perekonnaga üle mere Rootsi. Keegi ei võinud ju teada, mida teeks Jossif Stalini võim luuletajaga, kes ainsana oli söandanud avalikult väljendada oma kaastunnet Siberisse küüditatud eestlastele ja Soome vabadusvõitlejatele. 3 ööpäeva kestis Underi põgenemisteekond üle mere. Järgnesid lõputud vintsutused mööda põgenike laagreid. Kodumaale ei naasnud Under enam mitte kunagi. Tema elu paguluses jätkus kuni surmani. Underi pikk elutee lõppes 98. eluaastal septembris 1980. Naaseme nüüd Alveri juurde. Sügisel 1944 pöördusid Peeti Alver ja Heiti Talvik tagasi rängalt sõjas purustada saanud Tartusse. Neile oli suure põgenemise ajal isegi koht laevas varutud. Neid oli käidud Tartus ka otsimas, kuid neid ei leitud. Talvik on hiljem rääkinud, et kui rinne teist korda läbi läks ning Nõukogude väed läinud mööda, olevat Peti jooksnud metsa ja karjunud. Nüüd nad hakkavad jälle tapma. Niivõrd suur oli hirm Nõukogude vägede ees. Alver põhjendas ise oma kodumaale jäämist ja põgenemata jätmist selliselt: "Me polnud midagi teinud. Me olime vaesed, ühed parajad võimunäksijad. Meil polnud midagi karta." Vaid kord ühel küünlapalgus õhtul olevat Peti öelnud: "Oleksin ma teadnud, et Heitiga niimoodi läheb, siis oleksime pidanud meiegi lahkuma, nagu Marie Under tegi. Heiti ütleski, et me võiksime minna, aga mina punnisin vastu. Aga meil polnud ju mingit süüd. Meil polnud rikkust, me polnud kunagi poliitikat teinud." Eelneva selgituseks tuleb mainida, et Heiti Talvik kui võimude silmis kahtlane isik oli arreteeritud 1945. aasta mais. Tema toimikus selgub, et Talviku arreteerimiseks andis oma loa Nõukogude Eesti parteijuht Nikolai Karotam isiklikult. Peale Talviku arreteerimist läks Peti Alver Pühastesse, Võrtsjärve lõuna tippu, kus ta võttis ette vaevarikkaid käike Tartusse ja Tallinnasse, et toimetada vangistatud Talvikule siis pakke. Talvik küüditati Venemaale ja ta suri seal 1947. aasta juulis. Ta rehabiliteeriti 1960. aastatel, kuid Alver ütles selle kohta niimoodi: "Kuni lõpuks mõistsin, sel kõigel pole mõtet, inimest ma tagasi ei saa. Mitte kunagi, mitte kunagi." Ränk ülekohus, mis Stalini ajal meie rahvale ja Alverile isiklikult osaks sai, ei lasknud tal enam kirjutada. Ta otsustas vaikida koos oma rahvaga. Teda ei küüditatud, ta ei emigreerunud. Ta valis sisepagenduse ja ta tuli sellest välja teravana, vaimselt kirkana. Ta ütles ise niimoodi: "Kui sa teaksid, milliseid võtteid kasutati, et mind päevaga ajaliselt kirjutama panna. Ma ei saanud. Talvik oli vanglas, mul polnud süüa, tuba haises rõskusest. Ma ei kirjutanud ridagi." Samal ajal, kui Alver saavutas kõrge maine Puškini tõlkijana, tuli tal talutaga ajajärgule iseloomulikke veidrusi. Temalt taheti luuletusi kommunistliku noorsoühingu ja oktoobrirevolutsiooni aastapäevaks. Oodati teoseid, mis kajastaks looduse ümberkujundamist, rahuvõitlust ja üleminekut sotsialismilt kommunismile. 1948 pöörduti ajakirja Loomingu toimetuse nimel Alveri poole palvega võtta kriitilise luubi alla oma kodanliku Eesti aegse Loomingu, andes sellele marksistliku, leninistliku hinnangu. Loomulikult Alver seda ei teinud. 1949 avaldati kommunist Max Laossoni hiigel artikkel pealkirjaga "Mõningaist Eesti kirjandusteaduse ja kirjanduskriitika küsimustest". Eesti kultuuri lammutamine ja kallaletungid selle kõige silmapaistvamatele tegelastele jätkusid, eriti kurikuulsal
kaheksandal pleenumil 1950. aastal märtsis. Järgnesid repressioonid. Üks Alveri elu mustemaid päevi oli 5. mai 1950, kui Kirjanike Liidu juhatuse sekretär kommunist Magnus Mälk teatas, et Alver on otsustatud kustutada Kirjanike Liidu nimekirjast. Kui isik, kelle tegevus on vastuolus sotsialistliku ülesehitusega ja Kirjanike Liidu ülesannetega. Taoline otsus tähendas toona nii töötust kui ka üleüldse viletsust. Maikuu lõpus avaldas nimetatud Mälk mõnitusartikli pealkirjaga Lõpuni hävitada kodanlik natsionalism meie kultuuri elus. Alver kuulutati kõdunemise ja reaktsiooniliste ideede kuulutajaks. Kodanlikud natsionalistid püüdsid pidevalt kilbile tõsta kodanlusaegse dekadentliku luule ühe kõige mandunuma ja reaktsioonilisema esindaja Alveri luuletaja isikut, rõhutas Mälk. Mälk kirjutas oma artiklis veel nii. Tegelikult oli Alver oma loomingus, looming oli pandud jutumärkidesse, ainult armetu lääne dekadentide jäljendaja. Ta ise ütles niimoodi. Mul ei olnud üldse raha. Neid päevi sai palju, kui mul polnud leivakoorukestki hamba alla panna. Algul nad veel lootsid. Käisid läbirääkimistel, et ma ülistaksin Stalinit. Peti nägu venis pikaks. Suunurgad vajusid hämmeldunult ja põlglikult alla. Mina ja Stalinit. Õige varsti sai neile selgeks, et mina see isik nüüd küll pole. Tagasi Underi juurde. Aastatel 1945 kuni 58 ei ilmunud Nõukogude Eestis mitte ühtegi rida Underi luulet. Ning neid, kes Underi tekste paljundasid või levitasid, karistati karmilt. Underi poliitilises testamendis on kirjas, et ta oli algusest peale Nõukogude riigi režiimi ja Eesti vabariigi okupeerimise vastane ja jäänud selleks tänapäevani. Under kirjutab oma poliitilises testamendis esimesest Nõukogude okupatsiooniaegsest aastast. Ta ei olevat ennast näole andnud, Moskvast kohale sõitnud ja teda Rahumäe kodus külastada püüdnud literatuurnaega Zeta reporterile ja ei annud intervjuusid Tassi esindajale valimiste puhul. Ja oli ta Eestis põgenenud. Under jätnud täitmata ka kirjanikkonna otsuse minna kinodesse ja vabrikutesse agiteerima võitlusmeelsuse tõstmiseks sõjas sakslaste vastu. Esimesel Nõukogude aastal valinud Under tõlkimiseks Nõukogude autorite värssidest ainult need, milles ei ülistatud Stalinit ja tema parteid ega üldse punast riigikorda. Under rõhutas, et tema kategooriliselt eitav seisukoht Nõukogude režiimi vastu on tingitud leinast Eesti vabariigi pärast ja kaastundest kõigi kannatanud rahvusvendade ja rahvusõdede vastu. Underi luulet loeti, paljundati ja kirjutati salaja ümber ja levitati massiliselt läbi Nõukogude aja. Stalin oli kuulutanud kõik emigreerunud kultuuritegelased rahvavaenlasteks ja riigireeturiteks. Underi teosed keelustati, need eemaldati raamatukogudest ja hävitati neid ka füüsiliselt. Muide, osa raamatuid olevat rahvas peitnud koguni mesitarude topeltseinte vahele. Isegi Underi tehtud tõlketööd kuulusid hävitamisele. Tema süüd suurendas ka see, et ta oli Saksa okupatsiooni ajal avaldanud poliitilist isamaaluulet. Alverilt on küsitud, mis sind stalinistliku võimu juures kõige rohkem segas? Alver vastas, seaduseta julmus, ajuvaba rumalus, sest võimus polnud ju vaimu raasugi. Muide, korter, kus Peti elas, oli enne kuulunud Anna Haavale. Korteris rippus ka Anna Haavalt nii-öelda päranduseks saadud armatuur. Kui šampuse pudelid lahti tehti, oli Peti alati öelnud, armatuuri vastu lasta ei tohi. See on ainuke asi, mille Nõukogude võim mulle üldse annud on. 5. märts 1953 suri Jossif Stalin. Underi abikaasa Artur Ratson kirjutas selle puhul oma päevikusse lihtsalt ja lakooniliselt. Stalin kaput! 1956. aastal kutsuti Peti Alver tagasi Eesti Kirjanike Liidu liikmeks. 1958 toimus Nõukogude Eestis pööre ka Underi osas. NLKP ideoloogilisel loal kuulutati lubatuks kõik see, mis Under oli kirjutanud enne sõda, kuid mitte tema pagulaspõlve looming.
sest see tähendanud Junderi asumist rahva huvide reetmise teele. Tallinna ringhäälingu propagandasaates 1958 kutsuti Underit kodumaale naasma. Nõukogude Eestis põhjendati Underi osalist rehabiliteerimist sedamoodi. Under ei ole kunagi ühte jalga astunud Eesti kodanduse õue poeetidega. Kuid sõja ajal fašistlike okupantidega koostöötanud literaatidel, kes maskeerisid oma reeturi tegevust eestluse võltsloosungitega, läks korda viia Underit nii kaugele, et eksiteele sattunud poetess andis neile mõningaid meelepärased värsid ja hiljem ka emigreerus. Kuidas Stalini võimuaeg Hallbergile lõppkokkuvõttes üldse mõjus? On antud erinevaid hinnanguid. Aili Paju on kirjutanud. Hallbergi puhul kõneles kõik üksindusest. Ma nägin inimest, kes oli aastaid olnud üksi. Üksi ja vaikiv koos kalli inimese ülekohtuse kaotuse valuga. Ent on kirjutatud ka nii. Meelde on jäänud Hallbergi rõõmus seltskondlikkus, mis oli täielikuks kontrastiks tollasele surutisele ja kurbadele sündmustele, mis tal oli tulnud läbi elada. Polnud temas ei viha, ei kibestumist, ei vihkamist, masendust ega kurbust. Hallberg mõjus vaimuka vestluspartnerina, seltskonna osava ühendajana ja heas mõttes uudishimuliku kuulajana. Tema eraklikkus oli seega äärmiselt suhteline. Hallberg suri 1989. aasta juunis. Tema lahkumise puhul kirjutas literaat Aivo Lõhmus niimoodi. Nüüd on ta lahkunud. Veel lisandub riiulisse tema nime kandvaid köiteid, kuid neisse ei lisandu enam ühtegi uut rida. Suur luuletaja on selle ilma maha jätnud ja on lahkunud olevikust ning kuulub siit peale tervenisti igavikku.